อาตนาโดนิณท่องห้าร้อยห้าสิบสี่กุณีก็สาธกฤตท่องตัวยาคนเสด็จตัวกุณีอุดกุลาสันตเสด็จเนี่ยท่องเสด็จกุณีเอวีละสักคนเนี่ยเนสันเตยเนี่ยมาเลดายเดดาจีเป็นอุลิมยุยักษ์วจีตเสด็จเนี่ยเยจังโอยะ อภิมาดาโตสขันยิ่งตัดเป็นเส้นจิมบะจุลอดีธรรมะตัวเองขันนาไหนหัวใจอดอาตวะขยะจินเสอมันนิตยาดีดนาดอทีนี้เนี่ยธรรมะตัวเองขันนาโกชิบุนอดีกินสินอมยาพยาอิมหากรุณาโกงูอายุยุกาติจูพัสโซอดอ วันนั้นบรรดาอดีตกัตถาวิสุปุโสจิมเช่นสัตย์เดียญาอ่ะโยกับบาโกดีฮิบิอัปเมียกาลังกรุณโดดิโดกรานีเคระกโดโลกาฮิดายานาโทนโมมากรุณิกาดาดา โยนาโทวินียะมยาสวาตัดวาอิฉันนาสีบาลุลาดองดากุบองคาเดชินาธามียาจินสินอมยะพยาดีกับบาโกดีฮิบิกรีกวาเยดเดนชาดูเจนโนเลอเบมียาเยดเดนดาพบยาเจงามสวานัยมาโด กาลังเลอดินเชดินิกวาสิจารุกาลบัลโลโลกาอิดายาตัดาโลกาอิจุสิวาโลกาอดีตโลกาเรานิโอซาเดชเลเองกามิดาจิมาตมิดานินตถาสนิสุญญีหูเจดีทาเวงาเดอสุลงเขยโนหุโลกุ กรุณาพิอาภิยังยิ่งจูกอาชุดดอมุยาดีพิบิเขียนเลขเชียนเล่าอัตตาสงเลยนั่นเล่าเสวังกุโรอิเปมันยินโดกระดับว่าดานันจิงพันยาสวายอดดอมุเกียชาลีบิมหากรุณีกันตัดดวงอาญาเยวตาเกิดตนาชิกิมหากรุณาเชื่อมเชื่อมดอมุโด ดังนั้นดังนั้นวิญญาณสวัสดิ์ดวงอีฉันนาสีบาลุลาดาวดากุมองคาเดวีนาธามีญาทุสินอมยาพยาอานโมยุติปยองปยองมังกุลียวีกระโรยุจุสิโคจินดีอาทุเบวดูสินสิมาตุยเชบาสีเดดี อาตวะขยะเช่นเสอไปนี่โหระบาดาวินทุรสินีฮะคุณต้องการมุจุลบีเดขารายมาอิดัมเนปุญญาอาตวะขยะวะหันหอดูโลเลสุดาวมุจุลิสิจาระ อีกคำพูดีอาตวะขยะลูกคอเรอรัตเมรัตโฟนิบังโกมิมิทันสังยุลานัยบาซิลุนิมิเอสานาโกทุกข์สุดาวเนอันนี้เนสุญญะเรนิยามาตติทาจาริเรกัวร์อาตวะขยะวะหังหอดูลุมัสสุเวเนอาตวะขยะวะหังลุสุบะ ปาลิสาเปมังมังกันอาตวะขยะอาวะหะอาวะหะสุมะมิมิสิโกอาตวะขยะโกสังยุลาเรดีกังมุกะมิมิทันอาตวะขยะโลกคอเรในบังโกสังยุลามาเพียงเดตัวมูอาตวะขยะโลกคอเร
ရတ္တမေရတ္တဖို့တရားတို့တရားမြတ်ကိုဆောင်ယူလာမှာဖြစ်တယ်ဝဟံဆိုတာကယူသွားတာအဝဟဆိုတာကယူလာတာအင်္ဂလိပ်ဘာသာစကားမှာလည်းပဲဒီလိုခွဲခြားချက်ရှိတယ်ပေါ့တိတ်ဆိုလို့ရှင်အဝေးယူသွားတာဘရင်းဆိုမှာကိုယ်စီယူလာတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့အဲ့ဒါလေးလည်းမှန်မှန်ဆိုဖို့လိုတယ်ပေါ့ ဤကောင်းမှုသည်အာတဝိခယကိုမိမိထံယူဆောင်လာပါစေလို့ဒီလိုဆိုလိုတာအာတဝိခယအာဝဟအေအာတဝတွေကုံဆုံးမှုဆိုတာအင်မတန်မှအရေးကြီးတယ်အာတဝမကုံမဲနဲ့ဒုက္ခကုံနေဆိုတာမရှိဘူးတန်တရားထဲမှာကြုံတွေ့နေရတဲ့ဒုက္ခတွေဟာ ဒီအတ္တဝါဆိုတဲ့ကိလေသာတွေကံတွေကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်နေတယ်အဲ့တော့ကံကိလေသာလို့ခေါ်တဲ့အတ္တဝါတွေမကုန်ဘဲနဲ့ဝိပါကဝတ်လို့ဆိုတဲ့တန်တရားဝဆင်းရဲကြီးကခေါင်းကြီးတို့တည်းလိုလုတ်ကဲမှာမဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်မို့ဒီအတ္တဝါခေယကျင့်စဉ်ဟာဘုရားကိုရောမြတ်ကိုရောတိုင်းတွေ့ပြီးတော့ကျင့်သုံးခဲ့တဲ့ကျင့်စဉ်ပဲဖြစ်တယ် ဒါကြောင့်မို့မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုရောမြတ်ရတော်မူတဲ့ဝိသညာန်၃ပါးဆိုတဲ့နေရာမှာအလောဘုရဝတဝဲနေအတူကောင်းတိကြတယ်ပုဒ္ဓိအာလို့ပုဗ္ဗေနိဗ္ဗာန်တုတ္တိညာပုဆိုတာဒီဆိုတာဒေဝစကုညာအာဆိုတာအတ္တဝိခယညာမယ်အဲ့ဒီအတ္တဝိခယညာကိုရနိုင်တာဟာဝိပဿနာချင်းစင်တယ်မှာရတယ် ရသောဘုရားရဲ့အလောင်းတော်ဟာအာနာပါနသတိကမ္မဋ္ဌာန်းဖြင့်ဝိပဿနာကျင့်စဉ်ဘက်ကိုကူးပြောင်းပြီးတော့ကျင့်သုံးတဲ့အခါမှာအာသဝိခယလို့ဆိုတဲ့ရတ္တမေရတ္တဖို့ဆိုက်ထိပ်ပြီးတော့သမ္မယုတ္တဉာဏ်တော်ကြီးနဲ့ကဗုဒ္ဓရဲ့ဂုံကြီးတွေအားလုံးပါဝင်တဲ့ဉာဏ်ပညာကြီးကိုရရှိပြီးတော့သွားတယ်ဒါကြောင့်မို့ အာတဝိခယဆိုတဲ့အဆင့်ကိုမရောက်သေးသမျှကာလပတ်လုံးရှင်းဒုက္ခကမလွတ်မြောက်နိုင်ဘူးတဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အာတဝကုံဖို့ကျင့်စဉ်အမြဲတမ်းအရေးကြီးတဲ့ကျင့်စဉ်တစ်ခုမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင်ဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တပ္ပတဝတံဝရပရိယာယလို့ဆိုတဲ့တုတ်ဘုန်းကြီးတို့စာပေမှာတော့တပ္ပတဝတုတ်လို့ဒီလောက်တင်ပဲရေးထားတယ် အပြည့်အစုံဆိုလို့ရှိရင်သဗ္ဗတဝတံဝရပရိယာယအာတဝတရားမှန်သမျှစုပိတ်ကြောင့်နိလံအကျင့်ကောင်းတရားတွေသို့မဟုတ်သဗ္ဗတဝတံဝရပရိယာယလို့ဆိုအာတဝတရားတွေကိုစုပိတ်နိုင်တဲ့တရားဆိုတာတခြားတရားမဟုတ်ဘူးဉာဏ်ပဲဖြစ်တယ် အစွမ်းကုန်ဆုတ်ပိတ်လိုက်နိုင်တဲ့ဉာဏ်ကတော့ရတ္တမဉာဏ်ပေါ့အဲ့ဒီရတ္တမဉာဏ်ဟာအာသဝတရားမှန်သမျှကိုအလုံးဆုတ်ပိတ်ပဲဖြတ်ပြီးတော့ပြတ်နိုင်တယ်ဒါကြောင့်မို့အဲ့ဒီဉာဏ်ထိအောင်ဘုရားဗုဒ္ဓဝင်ကြီးကြံကြုတ်ခုအထောက်ကြရတာသို့တော့အဲ့ဒီဉာဏ်ရောက်ဖို့ဆိုတာအစ်စ်နေအများကြီးသွားကြ မနေ့ကဒေသနာတော်စတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီအတ္တဝိခယဆိုတဲ့အဆင့်ရောက်အောင်ဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှရောက်နိုင်တယ်လို့ဆိုလို့ရှိရင်အတိဉာဏ်ဖြင့်သိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အတိဉာဏ်ဖြင့်မြင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှအတ္တဝါတရားတွေကိုကုန်စင်နိုင်တယ်လို့ဒီလိုစချင်ပြီးတော့ဟောခဲ့။ဒါဖြင့်ဘာကိုသိရပြီးတော့ဘာကိုမြင်ရမှလဲလို့ဆိုလို့ရှိရင် အခြေခံကြကြမြတ်စွာဘုရားကဟောတာယောနိသောမနတိကာရကိုသိရမယ်တဲ့အာယောနိသောမနတိကာရကိုသိရမယ်ဒါနှလုံးသွင်းတရားဆိုတာအမှန်တမ်းအရေးကြီးတယ်မမမကန်နှလုံးသွင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆက်တွဲတွေအလုံးမှားကုန်ဒါကြောင့်မို့လို့နှလုံးသွင်းစင်ခြင်းမှုဆိုတာအရေးကြီးတယ်မှန်ကန်မှုအရေးကြီး ယောနိသောနတိကာရဆိုတာမမကံကဆင်ခြင်တဲ့နှလုံးသွင်းမှုအဲ့ဒီဆင်ခြင်မှုကိုဆင်ခြင်မှုကိုတိမယောနိသောနတိကာရရှိမှဒီအာသဝတရားတွေမဖြစ်သေးတဲ့အာသဝတရားတွေ
mà phía đầu vũ phía bì đá à đó đi à đi vũ phía xa này nè đã cho vũ tí vũ sổ ra sát điểm bì đó à đó khá chân sinh vũ chân nó mê sổ lô xin xó ni tó mân nà tì kà rà nè à yó ni tó mân nà tì kà rà vũ bán chá tí vũ lô rê lũ mân nì gặp yó thá kè bì bì nó ở đây nói yoni tâm nết đi cả ra, ayoni tâm nết đi cả ra, ti bi để cảm, adwa để yà để ha, chao miu si, con miu đi chăm mà, adwa để yà số ra, miu sa, con miu đi đâu đam mà bịa thà đấy, để chỗ đâu đam mà chao miu bịa thà đấy, vì mà đi đến nào đó yà số in, adwa để yà li ba số ra. Ở đây ăn đồ ăn của bên miền Nam lưu vô đây cả ăn đồ để ăn luôn lấy về khỏi lì xì cho nên bảo nguyên Bali mà xơ đấy đang ăn đồ ăn luôn, ở đó ăn đồ ăn luôn khỏi ra cái đó thì sẽ có lối cho ăn sáng đến đâu biểu hiện cái này bị nấu chua đó là phiền này, ở đây ăn đồ ăn luôn về ăn đồ ăn luôn để làm việc từ từ về luôn thì luôn thấy bệnh mày. Mình nghĩ là ở đâu vậy để về ngồi xin lên bia bì bì đi đâu đằng mà ở đâu đây à con em yêu khoe cha bì đó họ đây ở đây ở đâu đây à con em yêu đây cả nam mất đi ở đâu yêu xa cả ba lê lục sư lục sư thất tân ni na thất tân na ya ba ha đa ba thật tận na bá ha đa ba, thế sa li ba ngô ti miên chiến phiền, phe sa bi a me a đa wa, ở đó thật tận na số na, bắt đầu gục pio ra lấy lu số, đi niệm mà, tao đã bắt đi mẹ gục pio ra, tao đã bắt đi mẹ nè, à chú đó a đa wa này gục phe sa bi a đấy, ở đây lu tao đã bắt đi mẹ nè phe sa bi a me a đa wa miêu sa ri si nào xong ở sinh viên này, các anh em mình mệt đủ, anh em mình mệt đủ, rất mệt đủ, bao nhiêu năm rồi, tao đã đi mệt đủ, thật là năm rồi, khó bị rồi, thêm mệt đi rồi, bao nhiêu năm rồi, và bây giờ tao đã đi mệt đủ, thật là năm rồi, khó ở đâu nữa rồi, nếu bạn có sát tiền tuổi niên rồi, thật là năm rồi, khó, thật là năm ấy đi về cả, miễn chi mà nếu bạn có sa bi rồi miệng á bi lục số để đi, thế này á bi làm sao vậy? Thế sa li ba có, bát ma giống sa bi rồi miệng á, thế sa li ba số để thế mà lại về nếu bạn ba rồi số là a luôn đi, nếu bạn có sa giống miệng á là phiền đó cho, tất cả đi mấy cô thật là nào lục khó đấy, ở thế mấy đi cô giờ đó bao nhiêu năm? Tốt đẹp bì rồi, tốt quá tốt đẹp là để anh ấy tha được khu cháu, bảo nà lô khó đi. Thế rồi thì cái này, thật tình nà bà hạt đá bà. Tốt đẹp bà đi mê lô sổ rồi, nếu bà ngô miên, tốt bộ tức xa ngô miên chiếm chiếm, phê xa kia này này, à đó là miêu xa rì. Thì cháu ngô miêu xa bìa là, xin lên bì rồi, hò chá ra chết. Thế rồi, à đó là đi á rì, họ làm mấy lúc xưa này cả mà, bây giờ bao nhiêu người mà ăn đồ ăn cả, phiền đi thật là lấy lúc xưa là ngủ, nhất là bây giờ sáng đêm bị đó khó thật, thật là nào bà đã bà, tao đã bắt đi mấy nhà phiền, phải sang lúc bây giờ ăn đồ ăn xưa này nhà má đấy, ở đây ăn đồ ăn đấy thì phải bỏ đi để bao nhiêu ha, bây giờ đi lấy lúc xưa này. Atu da wa puto sano. Atu da wa sora. Trogong de yago, loa. Mana yu bu, maten yu bu. So vado. Yu de ya jong, nande ya jong. Yu nanda ma den karari a jong. Macha bu bu. Tin yu tara, mishi bu, lo sore bogu. Ở đây tình yêu tha chi mà xí để phụ thuộc sinh bao gồm mà, ở đó đây là gặp sẽ bồn đạt đấy. Ở đó ở đâu đã hòa lục số để sẽ có lâu ngủ biểu mà số này nó, cha bu na hòa mà xí để bao gồm. Ở đây cha bu na hòa số này nhà mà,
thầy ra các tháp bì ra xin nào agama digama bawa nyaya adudawa idi agama ne digama mesi uso yin adudawa be agama sura yasovya hore deyagali dabokali dhamma madi bubu majabubu solution no adudawa majabure buku adigama sura ติฐาได้ไดไลน์น่ะจินตงโลอติญญาณนี้ตะคูยาถาจินไม่ใช่ปุคคอธิกมาสรอติญญาทุรินพี่รอยาสิถาได้อติญญาอากมาสรพะยาฮ้อได้เตยาตุฏฐันเตยาไปဖြစ်ဖြစ်พะยาฮ้อถาได้เตยาตะพุคคอธิกมาสรทุเตยาไดไลน์น่ะจินตงโลเล็ดฤติติเมนถาได้อติญญาเตยาทุเตยาญา အဲ့ဒါမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအတုတဝါလို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ခွန်ကြီးတို့တွေရရသစ္စာဗျာဟောထားတဲ့တရားတွေကိုကျမ်းတာကြရတယ်အမှန်တမ်းအရေးပါတဲ့တရားဓမ္မတွေသစ္စာဗျာဟောထားတဲ့တရားတွေကျမ်းတာရတယ်ဆိုတာဘယ်လိုမှလဲဆိုရင်သစ္စာဗျာကဟောထားတယ်အနိစ္စဝတ္တသင်္ခါရ အကြောင်းတရားတွေကစုပေါင်းပြီးလှုပ်ထားတဲ့သင်္ခါရတရားမှန်သမျှဘယ်တော့မှထာဝရမြဲတာမရှိဘူးမမြဲဘူးဆိုတာအနိစ္စဝတ္တသင်္ခါရဥပ္ပါဒဝယဓမ္မိနောမမြဲဘူးဆိုတာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်ဥပ္ပါဒဝယဓမ္မိတယ်ဖြစ်လာပြီးရင်ပြတ်သွားတဲ့သဘောရှိတယ် ဖြစ်လာပြီးတော့ဒီနေတာဆိုတာတခုမှမရှိဘူးဥပ္ပိစိတ်တော်ဟာနိရောဇန်တိဖြစ်လာပြီးတဲ့နောက်မှာချုပ်ဆုံးကွယ်ပြောက်သွားတယ်တေတံဥပ္ပတ္တမောတုခေါ်အဲ့ဒီသင်္ခါရတရားတွေငြိမ်းအေးရာဖြစ်တယ်နိဗ္ဗာန်ကသာလဲတကယ်ချမ်းသာတယ်သင်္ခါရတရားတွေရှိနေလို့ရှိရင်ပေါ်လိုက်ပြောက်လိုက်ဆိုတဲ့ဖြေဆိုးကြီးနဲ့ကျုံတွေ့နေကြမှာဒါကြောင့်မို့သင်္ခါရတရားတွေငြိမ်းသွားတာဟာ တကယ်ချမ်းသာတာပဲလို့ဒီလိုဟောထားတဲ့ဒေသနာတော်လေးမျိုးဇာဘူးနာဝရှိချာရမှာဖြစ်တယ်။သဗ္ဗေသင်္ခါရအိဋ္ဌာသဗ္ဗေသင်္ခါရဒုက္ခသဗ္ဗေဓမ္မအနတ္တလို့ဆိုတဲ့အခုလိုဟောထားတဲ့တရားဓမ္မမျိုးကြားထားတာအာဂမလို့ခေါ်တယ်။အဲ့ဒီအာဂမဆိုတဲ့တရားကိုတောင်မှ ကြာဘူးနာဝမရှိဘူးတဲ့တလုံးတစ်ပါးမှမသိဘူးဆိုတဲ့ပုထုဇဉ်ပုဂ္ဂိုလ်မှာအာသဝတွေကစဉ်ဆက်မပြတ်သူ့ရဲ့တဏ္ဍာမှာစီးဝင်လျက်ရှိတယ်။စီးဝင်လာတာဆိုတာခုမှစီးဝင်လာတာမဟုတ်ဘူး။တန်တရာထဲမှာအလွန်ရှည်ကြလာတဲ့ကာလကနေစပြီးစီးဝင်လာတာဖြစ်တော့ကြောင့်ပိယဆိုးရမှတ်တော့မသိဘူးဒီအာသဝတရားတွေရဲ့လွှမ်းမိုးနေမှုကိုခန့်နေရတယ်။အာသဝတရားတွေလွှမ်းမိုးနေလို့ရှိရင် ဒုက္ခအမျိုးမျိုးနဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခမျိုးမျိုးနဲ့ကြုံတွေ့ပြီးလွတ်လန်းမရှိအောင်ဒုက္ခရောက်ခဲ့ကြတယ်လို့ဆိုလို့လားအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အာသဝါတွေဂုံဖို့အတွက်မြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့တရားဓမ္မတစ်ခုခုတော့ကျမ်းနာမှုရှိရမယ်သင်ယူထားတာဖြစ်ရမယ်ကမ္ဘာလောကကြီးမှာဒီကနေ့တန်ပေါင်း 6,000 ကျော်လူတွေထဲမှာရှိဘုရားဟောတဲ့တရားကို မသိဘူးမကြဘူးမသင်ဘူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကအိုများတယ်။သိဘူးကြဘူးသင်ဘူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာလက်တဆုပ်စာလေးလောက်ပဲရှိတယ်။မြန်မာနိုင်ငံမှာဘုရားဘာသာဝင်တွေတန်ပေါင်း 60ကျော်ရှိတယ်လို့ဆိုပါစို့တန်ပေါင်း40ပဲထားပါတော့အဲ့ဒီရှိတဲ့ဘုရားဘာသာဝင်တွေအားလုံးတောင်မှပဲအာဂမဆိုတာရှိချင်မှရှိတာဒါကြောင့်မို့လို့အတော်တရားတွေဂုံမှုဆိုတာအခြေခံလေးတောင်မရှိဘူးစေအလွန်ခက်ခဲတယ်လို့ပြောရအဲ့ဒီအာဂမမှမရှိလို့ရှင်တရားကျင့်နေဆိုတာမဖြစ်ဘူးမဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်တရားကျင့်လို့ရရှိလာတဲ့အဓိကမဆိုတာလည်းမရှိနိုင်ဘူးတဲ့ဒါကြောင့်မို့အတုတဝါဂျာဘူးနာဝမရှိတ
thu sinh bố gô rè. Ê rì bố thu sinh bố gô, yá sá bí rè sinh bí rè. Á tà wá rì bí sinh lè.
ai Buddha sinh đại phật đà la lơ sơ Buddha sinh đại mà priyo thana ni nè phật na. Cha vu na wa si de Buddha sinh bồ tát so lo sinh. Adawa bấy số bộ chư sa la. Tất đi mê lu Adawa đi si huệ mu si đà le ve Adawa đi số bể phu chư sa. Ở con đường địa sát khan đi la vi lo địa đà ma ato cha le so Adawa đi số bể bể phu chư sa ni cha la ve. Ở đi cả đường ngang ở đó, cô ta nam mà ở đó thì số bệnh này mà đục khả số là lâm nhau này mấy, mà số bệnh này mu số luôn xin đục khả lâm nhau này mu đấy. Đa cho một lúc, hồi đó để rồi, để nhà đó mà số là na chay à, bữa đó họ chơi để nhà sao bị để số là hôm nay, mi mi được lật lăn đi đó là, xóa ác gì đó là, tình yêu chay à. Mà chán mà về mà tin yêu về nè mang gan tì để xơ về ham ăn mới gì, bây giờ mang tham gia tiền ăn là chỉ về mò, ở đó nhà sao bây giờ tiền ăn mà đi ngủ, cứ lúc đi ăn về đi chém ba bì rồi, na yêu nè ra hà lê về tiền chán nè ra về, thôi tiền chán nè ra đại, tiền chán thà ra đại, lấy được chân đầu mũ xơ là nó cái lại là cha, ở đó mà agama đi cái mà xơ là giả là mà phiền đấy. Agama đi cái mà kinh này bao gồm mà phiền đấy mù đấy. Ở đây luôn Agama đi cái mà kinh này để Phật tử xem bao gồm ha. Và biết luôn Agama đi cái mà thì luôn kinh ở đây lấy luôn xem tu ha. Ariyana Adhatavi. Tu ra xem tu ra nhận được cái đó ngang mà mất tuổi bù bù. Nó cả mà đi lo tu ra xin tu ra nhận được cái tuệ để bồ tát sao, mà đam mà sao, mà đam mà sao, mà tuệ ở đây bồ tát gì, anh làm nhà ở đây, tuệ ở đây bồ tát này, mà tuệ ở đây bồ tát, anh làm nhà, ở đây có Ariyana Adhatavi, tu ra nhận cái tuệ để lo xử lý này mà, để cái này bồ tát này này tuệ này ra có tuệ lo mà xử ai bố cụ nên là truy ra ha, truy à mới giàu phu. Nhất sao bây giờ cái người mà nhà họ thằng nào xin đi, yểu tham ăn bát đi, tôm ăn bát đi, tham ăn gu miên mà, tham ăn gu truy mà, ngã gu truy, tham ăn gu mà truy thì thế nào, phi ăn gu truy để lu, phi lu mà, mà bây giờ nói cho, cho tới ông mưu sinh mà mới xin. Nhất sao bây giờ tao chỉ bị mà lấy về xin đi, phi ăn lại thế nào? Nhất sao bây giờ xong ăn cho anh đi ra, tăng ăn đi nè, đồ ăn đi ra, đi ra hoa đi ra, nhiệm vụ để bao giờ xí ra, tôi về nhiệm vụ về bao lâu, nhất sao bây giờ thằng xí cả bây giờ, đi ăn mà chán nản thằng làm hậu phú lo số lo xí, ai đi bao giờ, bây giờ tôi đi để lục cho lục nhà vụ, bây giờ miền nào số ra, trời sáng đi lấy bây giờ miền nào về bỏ, tôi làm gì xí xí miền nào về, ở đó đi nhà mà. Ari ya tu ro sen ne go mật tuệ phu phu so ra ari ya tu ro sen ne go sikka chen tya dharma na yu chen so ra di ma lut khe da hu so lu ra a de lu ma lut khe do ba phit le so yin ari ya dhamma ta a go vi do tu ro kaung tya ne pat ta bi lo ma chan chin a ti nyan ma phit la u ma me yau so ra daw ma ti u nan so ra daw ma ti u khăn ăn áo ba sờ ra lấy đâu mà đi u, chú bảo ha khăn ăn áo ba này phải xịt thà ra, chú bé khăn áo vừa nè khăn áo đinh nè khăn áo đinh ra khăn áo vừa nhà nè khăn áo, ai ra lấy đâu, chú lo gấu nuôi ở đây ăn này bắt được biểu, cô cháu cô, cô ta nằm ở xí để yêu đi ăn nằm đi ăn của đồng mà đi u để đi nhà sờ xem là u, ri ra tham mắt đã ăn con vị đó, ri ra tham ăn này bắt được biểu. Lấy mà chuyển chuyển mù mấy xí ưu. Ở đây luôn lấy mà chuyển chuyển mù mấy xí ưu nè mà gặp. Ariya dha mê a vi ni đô. Tên chá thả ra lấy mấy xí ưu. Ê yô đi á sô ra bê ha ô khó rê. Vi ra na sô ra bê ha khó rê. Tên nhá sô ra bê ha khó rê. Tên khá ra sô ra bê ha khó rê. Vi bà ta nàng chân sinh ngô chênh. Bê a yô ngô chênh à rê. Tâm bà ta chân sinh chênh bà lô chênh à rê. Tí là bà lô sao tí á rê. Tí lô sao tập chê. Nhất sao bí hà yê. Tá tá ná rô mà. Nhất đó chênh lô khó rê.
Thì chân đông lại nào mùi nè bắt đẹp bí lộ. Tên chá thả ra mà xí đẹp bố gồ. Số lưu ra á rộ. Phá thả dễ nè quý nì đẹp bố gồ mưu đi. Lúc thật lúc đó là nó. Ở đây lưu. Phú ra yê tì át mà nè bắt đẹp bí lộ. Chân chân lây mà mù. Tên yu thả mù mà xí đẹp. Cú thu sinh bố gồ đi mà. Phá phía tên lê lưu số lưu xin. Phá gồ mà tì tên lê lưu xin. Nà lâu tuyên thái đệ tế yá nè, nà lâu mà tuyên thái đệ tế yá, thì nè khu khóa chạm tì vụ đệ. Nà lâu tuyên nè sở ra, cô sĩ thế mà, phía sĩ yá mẹ tế yá. Nà lâu mà tuyên thái đệ tế yá sở ra, cô sĩ thế mà phía bò sĩ yá mẹ tế yá. À cháu sĩ yên sĩ thế mà phía bò là đất hạp ổ. Ê rõ, mà nà tì kà rà ní yá thà mạ, sĩ thế mà, nà lâu tuyên yá mẹ, sinh yên sinh ra yá mẹ, tê yá miu lá. Tô mô, á mà nà tì kà rà ní yá, sĩ thế mà sinh yên, mà tùy tò yá mẹ, tê yá miu lá, á lô sù rà. Phú rà tê yá nè, bà tê lá lô xin, chôn chìm mù, mà sĩ rè, bú tù xin bó bó hà. Tì á chân nà chè kù, khuê chá bì rò, mà tì vù rè. Ê rò, nà lâu tuyên thái đệ tê yá sù rà, bà lê. Nà lâu mà tuyên đại đệ tế á sô ra, bà lê lô sô. Tu bà bà áp yên biểu mẹ sô lô xin. Áyô ní tà khu gù miên lại đệ khả mạ. Thu áyô ní gù, nít tê chì nát đệ lô bà á ní nè, thu áyô ní gù mạ. Ô, lá lại thà, lô chân lại thà sô rè. Đi lô sê khu nà lâu tuyên miêu gù, tuyên mẹ sô lô xin, bà phê lê, lô bà hê phê lạ. Mô sĩ hạ gọng lại thà lúc nà lông tuyên lại lưu sinh pháp chúc mẹ đô đà rì phía lạc. So, lô bạc nè phía sĩ hạ, lô bạc phía sĩ hạ, đô đà phía sĩ hạ. Á yô bò mà, ế đà lù nà lông tuyên lại lưu sinh. Ế đà lù nà lông tuyên lại bì sô lưu sinh, lô bạc rì đô đà rì cú đà nà mạ phía lạc mạ bê. Lô bạc đô đà kê mụ nà lông tuyên lại lưu sinh. So bà dụ, bán lì đô bụi, lạc lạc lì miên lại đề khả mạ. Thu bán lý đô quen của miền đẹp bố gồm này áo của chị. Thu ưu gạ bán lý lạ lại thà. Bán lý ảnh công mà về tố mô. Ê nế mà lạ thà lý ảnh công mà về lúc sinh ra đẹp bố gồm. Thu ưu. Ê bán lý ảnh lạ lại thà. Khi áo của lưu lý ảnh công mà về lúc sinh ra đẹp bố gồm. Thu mưu. Thu lưu nằm mưu trật là này. Ê đô. Bán lý ảnh lạ lại thà. Bán lý ảnh công mà về. Ở lạ thả lấy ai anh có mà về lụt xô rẻ bố gồ hả? Lô bà gồ chứ bó xì thả rẻ bố gồ về. Ở đây lưu mô bè nè, phía gồ lưu lấy ai anh có mà về lụt xô rẻ bố gồ chả đó. Cú tụ tì ái anh gồ chứ bó xì thả. Họ thì bố gồ nè yào yè, nà lông tên mù hả? Mà đàn mà có vẹt chẳng hả mù xì bà. Đã ư bà mà nì nè mà đà. Nhà sao bà yà đi tông đàn mà? Ở đây lưu chá bú nào mà xì rẻ bố gồ hả? Nà lâu tuyên thái đệ tế yá nè, nà lâu mà tuyên thái đệ tế yá, khuê chá bì rò, mà tì vũ rè. Mà tì rò bạp sẽ tà lè xoay. Nà lâu mà tuyên thái đệ tế yá gồ, nà lâu tuyên nè, nà lâu tuyên thái đệ tế yá chá rò, nà lâu mà tuyên mù vũ rè. Ê rò, á tò á rì tù nì rà bò. Nà lâu mà tuyên thái đệ tế yá gồ, nà lâu tuyên mì lù xì yé. Mà chế đề rè ādvārī phía lāmē, phía bī dā ādvārī tūpā lāmē. Nà lâu tuyên thái đệ tế yá gu, nà lâu mà tuyên mù sô vian lô xe lē. Mà chế đề rè ādvārī phía lāmī rò, phía bī dā ādvārī tūpā lāmē. Nà lâu tuyên thái đệ tế yá gu, nà lâu tuyên mì sô mạ. Mà phía tế rè ādvārī gu, mà phía yá áo, phía bī dā ādvārī. Mà phía lạ, sô bị phê xa này nè. Ở đây là chân sinh lòng quá chá đoài. Thôi bố gồm nữ yế, nê thà, lòng mấy quá chá đoài. Đó chá mô lụ, tế á đô mà sô ra, nà chá yá đế, tình yu chá yá đế. Tế á đô mà nè bà tế bí đô, lê lạ chá đế. Ở đây mà lê lạ bè, mà tình yu bè, lê tuệ chân tông mù, mà xì bè nè. Nên yếu hóa gần lúc phụ, tôi mô, ādavā sù rè, dhukha bīra dhe, tiyā rè gà, lúc nhau phụ sù rè, bà lúc mà phía nàng hù rè. Đã chào mô,
hồi đó đời đời đi đâu đàng ya, Brahma zong sa lâu âm ha, ba lê lơ suy, atu ta uwa mà phi phu về. Đã sao bây giờ hồi đi ăn đi, đi ăn sẽ đi ăn mà đi, đôi đời đi tin nhảy mà, tin bi rồi, đi đi ăn đi, lâu đến sinh nhật mua nè bắt đầu bi rồi, chuyên chơi ăn lấy má ăn, từ đó xin từ đó miết đi rồi, xí cả bi rồi, để ăn mà nè bắt đầu bi rồi, chuyên chơi mua xí ăn, đôi đời lâu già. Ở đây luôn lâu bị rồi, lâu chiếm gì, chỗ mà bây giờ chỗ nhà để nhà làm này để lấy số gì, nó lâu tuyên đại để nhà, nó lâu mà tuyên đại để nhà, thì nó cứ khoe cha bị rồi tiệt à, nó lâu tuyên đại để nhà, nó lâu mà tuyên đại để nhà khoe cha tiệt chứ áp chứ, nó lâu mà tuyên đại để nhà rồi, nó lâu mà tuyên mà này đi à mày, nó lâu tuyên đại để nhà rồi, nó lâu tuyên à mày luôn, số đấy đi. Câu nhận được chỉ được khu cố gắng giải sĩ làm mà hết. Ở đây giải sĩ làm mà thu âm sinh ấy chú chi sư của này giải sĩ làm mà hết. Thì đâu đó mà nhớ so với anh ạ. Nào lâu mà tuyên đại đệ đệ ya sô ra bà gô bió ra lê đệ. Nào lâu mà tuyên đại đệ đệ ya sô ra thì đệ ya gô nào lâu tuyên lưu sinh ấy ca mà tà vã sô đệ à tà vã đệ ya đệ. Kama tà vã sô ra, yasi gà nita se a ayong gu miyên lai, lo bà phê la, lo bà gà si vuen la. Nā gà tà yà re, atang lê vô chai, lo bà phê la re, lo bà sô re, te a si vuen la. Nā khao ngà mui chai ne, nā lê a gà kao ne a yada, khana gô gà a thi tuy, sai thê gà ne bì rô, tà yà se a gô tuy tô, lo bà sô re, te a re si vuen la. Ở đây, ta vào vấn đề ở đây cô. Sinh nhân sinh ra này mới số lô gì? Cảm mà ta vã số ra, cô ấy ta nằm. Nết thế sẽ ai ôn đi nết bắt đẹp biro, nết thế tuyệt trăm mu số lệ lo ba, cô ta nằm mà biết si quen biro chứ bỏ lại mẹ thế. Lo ba thì mà biết sinh đi bi số ra, thu lo ba có như cha mẹ bi để làm hậu phu, sinh ra được khảo chứ bỏ gì mẹ. Lô bà phê là đấy, khả mà lô bà gồ chóng dư bí rô, kàn đi á rì sì bù á thông là đấy. Thô kàn đi á rì phê bò là lô xin, ế rì kàn đi gà chú đức hù thô lô là lê mê. Thô lô là lô xin, nó bà vát tàn đi á mà, xin ế đô khả, nhu mưu chung đuôi chá á rì. Cái phô nhí đô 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 xin là chì bọ. Bàn đi á rì mà, cú đô gàm hù lô chá là. Cú đô lê lô đê, á cú đô lê lô đê. Tại vì ở đây mà chú bí rẻ, cần được khu lông mì lụ. Lông mì rẻ lụ sổ rẻ gà. Phát chồng lông mì rà lê xuyên, khó nạ ấm mạng mạng tí rà. Ấm mạng mạng tí rà lông mì rà, ấm mạng mạng tí rà gà ở vây xa vầy. Lông mì rà gà tên khá rà. Ê tên khá rà sổ rẻ, cần đề á, con lê xì, sổ lê xì. Tại vì ở đây mà phía đệ, cần đề á rì mạng tìm nhá hà. Sáng là tui khá sở rẻ, chú gù bí rẻ lũ sở á dễ ngà mù. Xin á tui khá nè, yô trùi bí rô, chú bí rẻ. Kết sở bá rô, hô yì rô lũ vua yào là chá. Bé kà nhau yào thà rô rô, bó nhà bí tên khá rá lũ khó rẻ. Cú tù kà nhau yào là thà rê. Cú tù kà lô khá lũ yào. À vây sà mà kén dì rê, phô gù rì phí bí rô, bó nhà bí tên khá rá sở rê, cú tù kà mù lô rê. Ê rì cú tù kà ngà nè, chú bí lại thà, lũ yê lũ phí lạ rê. Lúc trước là ra đó cao nào bao cao này lúc giàu à, thưa thầm, à cao này chỉ là lúc mấy chỉ là lúc gì, cái lúc qua giàu là đấy, lúc qua giàu là đấy khá chưa đó, lúc qua mà đâu có gì mà trông nhà vú là, em nhà gì đâu có gì trông à, mà đâu có mà mà trông nhà vú số đấy lúa, từ khi bị ố là đấy số đấy sờ là đâu có, nãy sau mà đi ở đấy số đấy đâu có, ta biết cứ đâu cả nhau, cứ đâu cả ngay trâu luôn lại thả hay. Thì ổ ra hà khu tù kà ngạc bê ra là. Đó. Thì tê á ra hà khu tù kà nhọc thô tê nê chá ra là. Ở đây phải kà chi mẹ sở lô chì. Thì khu tù kà nhẹ chú sạch thê mà. Ổ á ra đi tê á ra đi bá nê rè. Ở đó lưu bí á rè kà mà. Thì chá rè mà lè vè chì ông. Khong kà yà rè, bái nà yà rè, chá yà rè, nà yà rè. Ồ, yô khá miu miu rì chì yà rè, chô yà rè, sù rà rì yà. Thì cô tôi ấy chú sạch thầm mà đốc khá rì miêu miêu chú nì à ra. Đã cô tôi ấy đốc khá của bí ra là lúc.
đi lô vết sinh ra chi. Ấy rồi, cao nè chú chi yá ra mà hô vũ tâm nè yá rè mà sô lô xin mà cao nè chú rì yá lì nguyên là ra vậy. Lưu vua lưu vua lưu chân là bê lại thả rồi hô đê. Đào đê yá là rè vua chân là đu khá đê khu rè là lưu xin mô xin hê. Xin hê đô khá rì mô mô đi. Tô ká sô rào chê yá rè. Xin mê tên em bì rì vua ngô yá rè. Đô khá cú xin hê mô nè chô yá rè. Đô mô nà tà xin hê mô rì nè chô yá rè. Upayata sik pin mam muri ne chong ya ya de. Nau sao ma dukha re myo myo chong. Di dukha re ya bhe ga ni ya la ra ro so. Kudukan ga lu bwa ko po pi lai lu ya de dukha re chi bhe bo. Ai lo chang mo lo ko ya la de lu bwa le ha di akang song lu pyo lu ge ya. Ai lu bwa so ra lo bhe na bwa so le lu shin le bhe. Nau sao ma pe chin sin ye ne yin san ya. Ô tất đan sĩ đẹp cho mà gì để cho mà về nào sao mà tôi thâu lâu lại để sang cứu đồ gì để tất đan nó sẽ ông lâu bị lại mà chẳng là đủ khai để nhà ấy sẽ ông lâu bị lại mà nào sao giờ đó tự chiến sự để xem đủ khảo yên sai toa cha ra chỉ về ấy rồi tôi đóng mà để mà xin đi thì ở với gia xin đi lúc chỉ bỏ lại để bồ nhà vị tên khai ra về chỉ chỉ à bồ nhà vị tên khai ra về chỉ chỉ à bồ nhà vị tên khai ra rồi ra đó đủ khai tất đẹp thâu để à bây giờ yao ni ở đây tất vào đây chỉ lại nó ác cú đồ gạt thâu thật rồi, phải lúc thâu khai yao lên, chắc khli đi ngay khli đi chỉ lưu đi biểu bố sao bố đau phu lưu đi gạt từ đâu ta xa rồi phải lúc này chuyện rồi lên, nó phải lúc này chuyện rồi lên, tôi không nhận từ đâu qua hà lưu sao bố yao lúc chuyện là từ lúc thi à, à đuôi đi lưu đi quên là đi thi à, từ lúc chuyện đó, thì cái đó lưu sao bố chuyện làm không bảo bố, ác cú đồ gạt nhau tôi không nhận nhận chuyện trả là bố. Nếu bố yêu ni để bố gửi chỉ lại ông xin hết được khả để lấy sắp mà biết khả ra này à chỉ đạo bố yêu tôi để bố gửi chỉ lại ông ngang ngập biết biết này xin lấy nhẹ nhẹ để trả sao về đâu mà phải qua này sai này sao làm sự vụ này ở đây luôn đâu khả đi à bố nhà vị tên khả ra sao đấy thì tên khả ra ấy chú chế su chú chú xét đi khả ra trả hôm giờ mai gì đi anh em sao biết tiếng khai ra luôn rồi sang cú tuổi đi cả chú bị lại giờ nó giờ mai đi mà rồi tết đang xí cha soạn đi cha vậy nào sau mà đi chiến xe này sống tại tòa cha này số đó tan đây ở đây mà thâu luôn lại để bao nhà biết tiếng khai ra về phía phía anh em sao biết tiếng khai ra về phía phía thì tan đây ở đây mà cú tuổi số ra đi ha phải đó mà chăn là đâu khai bị bị hoang hoang mấy bên này ngủ để đâu khai để gió thổi này để đâu đâu khai đề cả lớp toàn từ lâu này mà lúc qua rồi bố lại bài mà ô ông từ lâu mà bên này lúc qua rồi giáo ông bố rồi lý thứ đó mà ô ông lâu mà bên này mà na ông lâu mà bên này mà đi ông lâu mà bên này tôi gặp bố rồi rồi lúc qua bố lại thằng khai ra là mà ta đã bố bỏ nãy qua rồi bố lại bài thứ đó ở đây nãy qua mà thao ra nên này ông tôi gặp lâu mà bên này giờ má bố nó bố lại bài thứ đó giờ má bố mà tất đam bề ro mà sâu mê này thao ra đã sinh đi vụ tu mà đan hay mà vui, ờ, căn địa này soạn à, ở đây căn địa này alo người về đi mà, alo alo khó làm ấy, căn địa này mà sinh đi thì mẹ cả là bận luôn, à cứ luôn, cứ tu cả ngã chú bì để số ô nó, xin được khai đi nè, xin sai bì đó đi chạy à ha đấy, ấy đó nhau luôn, hơi nhiều để rồi ha, đi để ở đâu mà nè bắt được bì đó, thế nên xa xa lấy mà chuyển chuyển mua nhà, tiền dư chay à, tiền dư đấy không, nó lâu tiền đại để đấy à, nó lâu mà tiền đại để đấy à, đại điều thì xin nào lại là đấy không, nó lâu tiền đại để đấy à, nó lâu tiền bộ, nó lâu mà tiền đại để đấy à, nó lâu mà tiền bộ, nó lâu mà tiền đại để đấy à, toàn nó lâu tiền mi bì, số lô xin nó, con nào cả, cả mà đâu à lô số này. Cảm mát đẹp bắt đẹp đẹp, lô bà đi phía làm mà về. Sáng đẹp bắt đẹp đi phía má bồn cao nè, phía má bồn sở ra, đẹp xì đẹp mà đang mà chân làm nhá đẹp lụ. Nà lông mà tuyên đại phía nè, toàn nà lông tuyên đẹp khá chẳng, bà hóa tà hóa sổ đẹp, phía má bồn tuyệt đà đẹp tật nạp xếp dàn nà về. Ê đi à tù áp xếp dàn nà, xin lùi xin nào xông tì chân đi anh này về nhé xài áp mà về. À với xa tà hóa lù sổ đẹp, mà đi á đi gồm, mà đi vũ sổ lùi xin lê về. Nào sao mà, xin
tu kha go, do kha go, tu kha tene, aduva go, tuva tene, so re, mama ye ye tene ne, no? Do kha go, tu kha tene mi di dreja, pa ne uva ma du ro se, po palan lo ve, po palan so re, a gong lady ha, mi go, shui down tene bi do, win na, bu re lo ti en, du ro be wen le ne, tôi nói thế mà đây là đâu vậy đi theo quen biết rồi biểu lại à em bảo công lấy được số biết rồi quen lại đó quen lại rồi lòng khăn lại già là vậy bố thầy giáo một lúc xe gặp biểu rồi mà là bố phải làm như bị gù đu cố chú nên là đi ở đó lưu điện ở bố phải làm gì mà đi lưu đu để lưu thế nào cô lấy ở đây tại mấy bố tân nhà gì đấy mà quen đi ra cô lấy mà đi lưu tân nhà gì đấy quen lưu bắp chân lên ô đấy na đấy tì đấy số lắp chân đi chả ở đó bố phải làm này chú cha đây là xong chú cha, tôi có giao thời gian chú được về, accounting bị lâu dài rồi, ở đây nó accounting đi ra cô gái với xã trong accounting, ở đó họ biểu là, nà lông mà tuyên đại đệ đệ ya, nà lông tuyên đệ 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 ya, khoe cha đi ya, đi ra ha, với xã họ phải xả lụt đi ra, đi nhà đi, mà đi vô lô số cái này là với xã biết à, ở với xã biết bị số ba lô tên khá ra sổ ra phía bì. Tên khá ra phía tế sổ ra thì nè mà chì. Nà lâu mà tuyên này đề đề á gồ, nà lâu tuyên đề đà tên khá ra. Nà lâu tuyên đại đề đề á gồ, nà lâu mà tuyên bú tên khá ra. Ở đây luôn, nà lâu tuyên đại đề đề á gồ, nà lâu mà tuyên mê nê bì, nà lâu mà tuyên đại đề đề á gồ, nà lâu tuyên sinh nhìn dị đề cháu. Mà cao nè chú sẽ đi phía bò bí rô la. Bà quát tăng nè mà chân lê á đi. Tình khá rạp tư xe, huy nhanh năng sửa chết là rạp ổ. Bởi sao tôi bảo bạn chi bài xoay, thì bông giang đánh tỏa rạp ấy. Ở đó huy nhanh năng sửa bó rạp khu xa là. Ê đó chá một lúc, nhá xa bia gà, thì tốt đẳng mà, á tỏa này không đẹp đi đâu, hò rạp khá mà. Nà lông mà tôi nói đẹp đi á đi gồm, nà lông tôi nhìn, kà mà tỏa sửa rạp chết là lấy mê, bó quà tỏa sửa rạp chết là lấy mê. À huy xa tỏa sửa rạp chết là lấy mê. Đó chá một lúc, ế đi á đi mà phép phụ mà đang mà dễ chịu thế. À đâu ở đây đi cũng phép gì đó để đây à, mà làm gì à? Nào lúc mà tôi đây để đây à, về đây à luôn, nhớ sao bây giờ? Tất cả mà không mà tháo đi mấy đâu. Đi đây à cũng nào lúc tôi luôn, lão bà đi phép để xong, ở đi đây à nào lúc mà tôi này, đi ở đây đây luôn, thọ đã đi phép để xong, ở đi ở đây cũng mà đây này, thì là xong luôn rồi. Ở đó đi, nà lâu tôi mà vì sốt lo xin, ở chỗ áp viện biểu mẹ sốt lo xin, đi luôn nà lâu tôi luôn cố xây thêm mà, à cố đồ đi chết thế xin, ở đi luôn nà lâu mà tôi nè, cố đồ đi chết thế, nà lâu tôi mù miêu tôi mà, nó cả lưu sốt ra nó, đi lưu đi áo miền lai lo xin lại về, ở đi lưu nè bắt đầu đi rồi nà lâu tôi nà về, số ba đó. Cô xây thế mà, em nhìn mà đỏ ra lưu điêu của tôi là ổn xí. Ô, đi lưu qua bên này, nhà này, xây thế mà, tỏa bị đó. Tôi ấy, ập dịch đi, cô xưu lại mẹ xôi, cô ta nằm ở bà bên là, đó là ập dịch đó. Ở đây là, nà lông mà tôi đại phụ bó. Ở đó, cô ta nằm ở, cô tụp xí ông mê, nà lông tôi nhạc. Bé cái xa nhiều, bé phía phía, cô tụp xí ông mê, nà lông tôi nhạc. Tôi đã bảo ấy, ập dịch của xa bí xíu mẹ xôi lô xí. À, tôi đã ra đi, tôi để lục cho. Đã chào mộ. Về bốc vụ về lưu nì nì, xe á đá má nì nì, biểu viên sông má bộ chi đệ, ạ chi biểu ạ, lưu lưu xin, ạ biết tên mẹ, ạ biết chi miêu ạ mà chi ạ, chi mẹ xô lưu xin, ạ đoá đi ạ đi đô mà về. Ê ra, nà lông mà tuyên đại phu lộ đi lưu tạm mai ạ. Ê ra, châu á viên biểu mẹ xô lưu xin, đi lưu đuý lưu lô bạp xe mẹ, đô đạp xe mẹ, mô áp xe mẹ, mà mà nà đi xe mẹ, ế đà mẹ xe ạ đi xe mẹ xô, ế ra mà đuý nè. Thì lưu trí lưu lô bà lê mẹ phí phú, đô đà lê mẹ phí phú, mít đà rì phí mẹ, kru nà rì phí mẹ, mù rì đà rì phí mẹ, xoay nhìn. Ê thì trí mưu trí bà lô, thì lô bió chân hạ. Ê ra nà lông tuyên nạy, nà lông mà tuyên nạy. Ê ra nhau lùm nhá sạp yá gà. Bà hô tu đà mẹ sĩ đẹp bú tu dân bốc gù, tí á nà mà nè mẹ chân chân nè bốc gù thì, nà lông tuyên đại đẹp tí á nè, nà lông tuyên đại đẹp tí á, khoai chăm mà tí thì bè cháu. Nà lông bà tuyên này đẹp đi á đi gồm, nà lông tuyên này, nà lông tuyên này đẹp đi á đi gồm, nà lông tuyên mê mân nị, nà lông tuyên mị chen nhọc. À tô á đi á đi, sô ra tu tăng nà mà, chếp bò bì rô nà rê lụ. Ê rô, à tô á đi á đi, chếp đê sô ra,
ပါဟုပြောတာလို့ဆိုကိလေသာတွေဖြစ်တယ်ကံတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကိလေသာတွေကံတွေဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်မကောင်းတဲ့အကျိုးတရားတွေကိုဒီကိလေသာတွေကံတွေကထုတ်လုပ်တော့တာပဲအဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားဒီတရားတွေမဖြစ်အောင်မမှန်ကန်ကန်နှလုံးသွင်းမလို့အတဲ့ နှလုံးမသွင်းထိုက်တာကိုသွားပြီးတော့နှလုံးသွင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေဖြစ်လာနိုင်နေတယ်လဲဆိုတော့ယုံမတွေ့တော်မှုလို့ဆိုတဲ့တန်လျာတွေဝိသေကိစ္စတွေဖြစ်လာတတ်သေးတယ်အေးတချို့တရားဓမ္မနဲ့ပတ်သက်ရဖြစ်စေကိုယ်ဘဝအခြေအနေနဲ့ပတ်သက်ရဖြစ်စေအတွေ့အကြုံလွန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှလည်းပဲဝိသေကိစ္စတွေတန်လျာတွေဖြစ်တတ်တယ်ဟုတ်အဲ့နှလုံးမသွင်းထိုက်တာကိုသွားပြီးတော့မသိမတဲ့န
ยมันตันเตยะก็เลยเว้ยยมันตันเตยะก็เว้ยเลยวิสิกขิสาลูกขอน่ะวิสิกขิสาဆိုတဲ့သဘောကစဉ်းစားလိုက်တာနဲ့တပြိုင်နဲ့အဖြေမထွက်လို့စိတ်ထဲမှာပင်မန်းသွားစေတတ်တဲ့သဘောเนาะအဖြေမထွက်တဲ့သဘောသူ့လောသူ့လောတွေ့တော်ယုံမာတဲ့သဘောဝိစိကခိစာလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါကိုတစ်ဆက်ချောင်းပါတော့ယုံမာခြင်းဆိုတာအကျင့်အပြင်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အတိတ်ကာလနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ငါမျိုးအနာဂတ်နဲ့
chào miêu. Bao lại để khá chả. Chiều mát tăng đi ạ, ta sẽ nên chào miêu. Mà mà ngang ngang, nà lâu mà tuyên đạp hữu sổ lưu xin. Ê đi yếu mát tăng đi ạ, ta sẽ chào miêu. Sô ra hả. Tăng đi ạ, anh đi lệch bỏ là đất đi. Cô xây thêm mà, quên yếu là đất đi. Tăng đi ạ, sô rệ, thật ra hả. Chí đông chá đông, xong chá chết, mà bên này bên này, xây cụ bên mang gì đất đi, ta bỏ đi ạ. Xây cụ bên mang gì đất đi. Ê ra nhau lộ. Ê đi, yếu mát tăng đi sẽ chào miêu sô ra. Nhà sao phải ăn đây ăn này bắt đầu bị rồi, lấy mà chọn chế mu mới xí được, mà má mà cái nà lông tuyến mi bị sôi, ấy thì tân đây ăn được sẽ chào miêu hả, chỉ bỏ lại này này, ấy đó, ở đây này bắt đầu bị rồi, ngà miêu sôi là ba này, ở đây này bắt đầu đây sôi là, ở đây bông hoa này bắt đầu bị rồi, cái phong nhiêu rồi rồi, cố cố xem ra chỉ bông, ở đây bông hoa này bắt đầu đây cả mà, lưu đi hả, lưu đuôi già đó lên, ấy. Cô bé bảo là đúng không? Ngài luôn biết khai phù đó là, à biết khai mà biết khai, quá gồm đi vô liền, mà đi vô. Ở đó đâu, ở đây bảo là đúng không? Ngài luôn biết khai đó là luôn truy bì rồi, yêu mà đam mê hết. Ở đây ai mà có tiền thà để bốc gỗ cho đó, tam đệ à cháu ngồi nào lên đấy, con cháu ngồi nào lên đấy, ê cháu xin phiền mà bỏ, cháu mới xin mà phiền phù số là sống sao chết chán hay này đấy. Ông ấy bây giờ cũng bắt gục đi thà để bắt gục điao, cháu anh chú sinh nhật để bắt gục điao xin, ý đây đúng à, căn đi ở đây ngã đàn mà mà công đi bây giờ, ý căn đi tập sức hết, làm luôn rồi, cháu xin luôn chú xử là xí à, sau đó cứ chín lên, bây giờ mấy chín lên rồi chứ, lấy ông sao mới xíu là, xí lên à, nói thì lấy ông à bao giờ xí nè, bây giờ mấy chín rồi, à cháu xin chú xử là xí đi mà, đa cháu mu cháu này chưa có nã lên đi để bốc gỗ điao ha, ngã đây cả xích khe đó là lũ bê rơm yêu mà đang đi làm xích phu đấy, cháu đi ở đây ngã mà xin đi để lũ ti xích khe đấy xơ ra đi cho bảo biểu lũ già đấy, ô, đi lũ xơ lũ ra, cháu đi ở mà đi cái vụ xơ lũ gì, ngã đây đâu ngã xích khe đó là xơ đấy, yêu mà đang đi làm khu, quên là ngày này, đa cái làm bát đi khu, ba lì lũ cha đó. Hỗ trợ nụ khổ, aha, ở đây đã mất hẳn nè. Ở đây đâu ngã phiền khe bù đờ la luôn, đi lùi đuôi mi đấy. Mà nói được cứ trả rồi, sáng giờ mẹ đuôi nằm anh này cả, nãy nụ khổ hỗ trợ đi đã mất hẳn. Mà ở đây đâu ngã mà phiền khe bù la,
trong đi ăn của tin đi đấy bố cô ạ, phía khe đó là lô lên mà dùng má đâu vu, mà phía khe vu là lô lên mà dùng má vu, bà biết lô, trong gì em phía đấy xóa tin, có thể nào mà trong này truyền này đi về cháu, xong sẽ chết chán này, à cháu ngồi tin lô, à chú ngồi lên về xong sẽ chết chán này này, à chú ngồi chỉ biết rồi này, trong đi ăn của xong sẽ chết chán này, à đi cháu ngồi miền bi rồi, à chú ngồi béo ra, à nụ bàn là nhàn lô khỏi. Ở chỗ của chị bị rồi, cháu ngủ béo là lấy về, anh nuôi mà nhà nhà luôn, khó đấy. Sau đó sẽ u cơ mà, hô khai lan lan trong nhà cả này bị rồi, mì gù đi chuẩn đi đấy, xong rồi xí, ba béo này, ấy nhà mà mì lẩu này, béo luôn mì ảo là, dạ đấy, ba biết rồi đó, mì gù xơ đấy, ở chỗ cô này mì ảo luôn, mì xơ là cô này mà mì ảo về mà luôn, mà béo đấy sao cả, mà này bỏ, tao này ăn xịt hàng mà hốt đâu, ấy thì quá mà đủ à. Kinh nhà đồ đấy, chỗ sen đấy, la bà đấy, sĩ quan ông già đồ đấy, chăn là chơi hoa đấy. Ở đi bố cụ chỉ lại, ở đi qua, béo già đấy mà là, ở đây xí đấy, già mà đấy, lười gì đấy tuổi, ở đi la công lại thả lúc béo là, đi la công là tụm nhìn nghe được là, mà nhìn không, phá đâu, đi la hệ chỗ à, đây xí đấy, chỗ sen la bà đấy, số đấy, thì chỗ của chỉ bị rồi, ở đi la công lại thả số đấy, trong đi ăn phổ thông này thả, ở, ở đây là bao nhiêu? Cháu này chú sinh sinh nên nên tì là vì số lối xe thì tam địa số là một phụ phẩm. Ở đó tam địa phật đề số đấy bồ đề ha. Cháu này chú sinh sinh nên nên mà miền lô về phật đề lô thì lô béo. Ở đây cho một lô nam anh đi đi đâu ngã phật khai đó là nam anh đi đi vào đâu ngã mà phật khai vô là nam anh đâu ngã cái thân lô khó ăn đi về lô phật khai đó là lúc sẽ khai ra là, nắp sẽ khai ra là, trời xám sẽ khai ra là, cái trang lúc khó. Nói đây khá, nắm bà lê, kênh lúc khó hò đi, bạp sẽ khai ra là. Bạp sẽ khai ra là, cái trang lúc khó, về lúc sẽ khai ra là, kênh hò đồ và kênh hò đi. Bạp sẽ bí rộ, bạp sẽ khai ra là, sù lê. Thì lưu yếu mát tà này, ngàm yếu hà, ở đây này bắt đầu bí rộ. Cháu chú sinh nhân này nếp bố cụ mà bố vũ đệ. Ở đây cháu chú mà sinh nhân này mũ sổ lô xin. Ở đây nếp bắt đệ hỏi đi yếu mát đàn đi ngàm yếu hà tư tàn ngàm chết lạc hà. Họ nà gắn nếp bắt đệ. Hồi yếu đệ rồi nông bố áo làm bí rồi đuôi chì lại. Nông bố áo sổ ra anh nà gắn. Ở đó nông bố áo anh nà gắn nếp bắt đệ bí rồi cháu chú hù mà tí lô xin bạp chết lạc. Bà vui ta mít nụ khó ahan nangadha madhana. Nau bà vua mà ngạp sĩ ông mà la. Rồi đi ára mà nà lê rè bà vua. Ê ngạp mà kàn nê lê sĩ dì rè kì lì dà rì lê sĩ nì dì rè sơn. Bà lù sông xa. Chết mà bò. Kàn nê sĩ nì dì rè kì lì dà rì sĩ nì dì rè. Bà lù rù chông đi ára sĩ mà. Rồi kàn nê kì lì dà rì gù tì thà rè bà vua đi áo. Nau bà vua ngạp sĩ ông mà la thù rè. Tui đò bè sĩ đò mà rù. Bà biết lưu rồi, cháu đi áo của miền này lưu về. Cháu đi áo miền, chú đi áo là mẹ sửa tí. Họ nói được khu gặp bà lê lưu xuyên. Nói lưu khô bố ít đà mị. À hà, anh nà gà đà mạ đà nà. Nói bố quá mà ngà mập xích đỏ vù là. Họ đi tăng đi áo lê mập xích vù. Bà biết lưu rồi, cháu đi áo đi của miền này lưu. Kê lưu khô bố ít đà mị, bà hạp xích mà lê. Thế là vậy, cháu đi áo của mình, cô ạ có một cú tù đi, lúc đi đây bố cụ đi áo xoay, bác sĩ mà lê xu nào, đó tên biểu lời dạng, tăng đi áo mập sĩ đồng bộ. Cả tháng nữ khó bởi tạm bị, phải lưu sĩ mà lê xu nào lê, tăng đi áo mập sĩ đồng bộ. Cái hậu đồ à, cái bố bởi tạm bị, bác sĩ bí rồi, bác sĩ mà lê xu nào, ở đuôi miêu đi này mà lá rõ vũ, tăng đi áo đi này mà lá rõ vũ, thế là xu nào. Ở đó, nà gắn nè bắt đệ tăng đi á, ngàm yêu hà lê vè, cháu chú sinh nhìn này nè bố gù rì vè, mà phía là vù lù, vè lù kêu hà. Nó đà khá, kì bí sơ bà mù á mà vè, kô yếp tăng nà mà. Lê sì phân nì dè, anh nì thà đà khu bà mà lê vè, tù rì hà, yông mát tăng đi á sù là, phía là đà tù. Ở đi yông mát tăng đi á đi ngà, bà lê lù. Đà tù rò chú rù sàn sàn yông mát tăng đi á. Thì lúc tăng đi áo đi lệp chết này nè lúc xô nà. Nhất sọ bí áng á hô biểu thả là xí lệ. Á hà nụ khó tâm mì. Ngà mà hô yên là.
ก็กูดันเนี่ยจะปองจะคุยอ่ะฮันลูกข้อตมีงามะฮอกันนะนอนลูกข้อตมีงามะฮอกฟูลาเอ้ากูกูไปลุลุยงมาด่าเราลุสุดาเนี่ยปัตเตวีโรแต่กระนั้นกูรู้ลีเด็กคุยเยอะแยะกันดูเดียกูกูยงมาเลยสุดาเขาไหนมาไม่ลาลุสุดาฉันไหนเนี่ยสุดาสุดาจุกูมาไหม นี่กูวางไว้ตัวเนี่ยปกติอ่ะนี่กูวางไว้เชื่อกันเลยไม่ได้ดูเลยอยู่อะไรดูสวัสดิ์อยู่อะไรดูเลยได้อยู่อะไรดูเลยยูอะไรดูจีนอะไรลูกเชียนเชียนมาเสียดูเดียวแท้ลูกเทียนคุกเข่ามัวเลยแล้วเราไม่รู้สิ่งหรอกอาจจะได้เงยไว้กว่าเลยได้ดูเลยอะไรลูกได้ดูเลยทำเดียวกับของตรงทางเดียวกับสเปนเนี่ย เดี๋ยวก็ของตรงทางเดี๋ยวก็สเปนเนี่ยเอ้ยลูกเดี๋ยวก็สเปนเนี่ยนี่ละเดี๋ยวก็ของตรงทางเอ้ยลูกของจีบีเราตัวนี้เอาไปใช้จ่ายเอ้ยลูกใช้จ่ายได้ทำไมแต่ยังจ่ายรอเอ้ยสเปนเนี่ยกองอีกเดียวนี่ลูกของตรงไปเลยของตรงไปเลยเดี๋ยวที่ว่าเรื่องรุ่งเช้าตัวกระรุ่งเช้าตัวเนี่ยค่ะเอ้ยยังไงนู้นละเนี่ยค่ะจีรอตัวเองก็สเปนเนี่ยคู่กระรุ่งเช้าเนี่ยเอ้ยลูก งากะหัวกะกระดูกเนื้อลูกะจีสุ่ยงากะจีลาตัวกะจีลางาฮาตัวเวลาตัวหางาเวลาลูกตันยับเชตัวเลยถ้ากูเนี่ยปฏิบัติเราอยู่มาตันยับเชปงเปียวเปียวเกินลูกข้อตมีงาฮาบาลเลยกูอยู่มาละงาฮาบาลเลยมีอุสันเนี่ยปฏิบัติเราเปียวละ ยังยมาดันเนี่ยก็ท่านลูกข้อตมีงาก็ไปลูบเช็คให้ได้เลยสบิโรนั่นได้ยมาแต่ยันลูกข้อตัดตัวกูโดอาเกตัวงาเบบัวก็ลากเกล้าเลยน้าส่งชาวคุ้มยาวไปหรอเบบัวกูยาวมาเลยใช่ไหมยังมาบัวเนี่ยปฏิบัติหรอกูหลุดดันเนี่ยชาวมิวเลยเราอารมณ์ปองเลยเด็กขาดจ้ะ ที่ผู้รู้เส้นปกติมาที่รู้ตันเดียร์เลยจังจู้สิ่งนั้นไม่ใช่ผู้สูงลุ่ยที่ตันเดียร์เลยพิบีรอนี่ได้เด้อตันเดียร์เลยมาเก็บไม่ได้เช่นนี้ตอนเดิมพิบตัววิสูงลุ่ยเนาะฮอร์ดิวิสกี้สาสุเรตันเดียร์เดียร์เลยฮะลงว่าสิ่งนั้นบีรอตัวเลยเอ๊ะได้ยังไงล่ะสิ่งนั้นเนี่ยเดียร์ไม่สิ่งนั้นเนี่ยเดียร์ไม่ดีลูก มันมากันตัวมีวิสุลุษย์อากุลตันเดียสัจฉามิวรีเนี่ยยมัตตันเดียมูรีไม่วิดานามาตัวบาลานัยเนี่ยถ้าเรื่องล่าสุดมาเก้าบุมาอยู่เนี่ยอยู่สัจฉามิวกุเลยอยู่สัมปิดาเดมันมากันนั่งลงด้วยมีสิมาอยู่เนี่ยอยู่สัจฉามิวสุระบาลเลยอัติอัตตาอัตตาสุระ ทวาราชินีเดลุอยู่ในอยู่ซาตะคุเอริอัติอัตตาสุเรสกัลโลหะอัตตาสุเรเตยาหะอัตตาสุเรอยู่ซาอัตตาหะอัติทวาราชินีเดลุติลุปยามะเอริมาเอาได้ไงยีเรสาวดาวมาปลุยยีเลยสโลเชอัติอัตตาวุตุกะปลุบาดาปยานโนสุอัตตาสีดลาจิลุบาดาปยานะ เราตัวยาสั่งยังไงกันนัตติอัตตาอัตตาไม่ใช่บุลายาสวาบิยากะเอริเมกุนนักูลงูอุติยาประบายกันไม่ได้ขามาไม่ใช่แก่บุไม่ใช่แก่ที่ตัวเจ้ายาสวาบิยากะอัตตาสีเดลุเลยไม่เบียวบุเลยอัตตาไม่ใช่บุลุเลยไม่เบียวบุลุสุกิโรมามาอยู่มีเสียดตัวราสีที่ปาลีเอสังเกตุเอเดบิยากะเอร่าหูเบียวรามหูอัตตาหูไกลมีโรอัตตาดีทาวราชินีดาลาอัตตาดี จะสีตัวบีเรนเอาทาวระไม่สีรอราลาลุสุเรทาวระสีนี่เรสุลุษย์อีตันเนลิสเซนตัตตาเดทิอุปยอระทาวระไม่สีรอบุลุสุลุษย์โอเสราเดทิปัตตวาระอุปยอระเอร่าบาดาปยานะหามจารุษย์เลยเวอยู่ซาลีมาตัวไหนเนี่ยปอเอร่าไม่ใช่อยู่วาระดีนี้มาอัตตาดีทาวระสีเรลุสุยตัตตาเดทิ
Adadi Tawara Mashivu Solution Osira Deti. Eri Deti Namuleve Di Dadwari at Nanama. Mamma Magan alone to him, Chipola Dade. Now Pshinaga Bale Lusin. Taro, you sariba. Adanawa Adana Tinsanadi. Adaga Adau Didesa. Tinya Sure, a massacre would do Adalu, you sariba. Adalu. Ten net bogoriga. Tinya sore, matinya leo, adalu teneca. Adaga, adagu, pianti de lu, mati di de lu, tilu duidovido. Chusare. Now the kuga. Adana, anatana, tinsanati. Adaga, adamahotago, di des, adasura, dua, tinya, matinya leo, adalu, you savido. Chanet the Wawa de Ari, Adamahobulo, you sade. Erelo, you sade Bokua. T. A dreamy old dreamy. Oh, now the Kujaro. Anatawa, Anatana, Adana, Tinsanati. Adamahode Yaga, Adawo Dide. Adamahode Yaga, Adawo Dide. Adamahode Hala, Tinya Mahode, Tabawa de Janet Nandi Ari, Tinya would Dide. Dilo yusara, tenya ne pade biro, ada yuse tomyo so biro, ilo hore. Oh, now that. Dekuado, anata na wa anata. Tenya ne pade la biro, ada mahode yaga, ada honi de, tenya go to biro, tire lu, dilo yusara. Robonlido, ati ada lu yusara, tatada deity. Nati ada adam tawara mashivulu yusara osira deti. Tinya sure adaga adagu dire lu yusara mesa deti deku. Tinya sure adaga adamahudagu dire lu yusara deku. Adam mahude tinyaga tacha adapshide teyaregu madi dire lu yusara a yusa deku ngagu. Eri ngagu bien nauta. Ladi yahan tuide a duimunu, ada yu sada kuchelade. Eri ada yu saga balelu solution. Loga ludega, ada sura balelu soli. Saka pure data, ada pure. Dadu the vi, ada yu sadega. Ti borabada wini jaro, yamalu muri jaro. Ti borae de armarigu, majakana jani yaro, di yu sadia, take me pintam. Ho, India nanga majaro, diha, yu sariga, madama pientan. Pientan. Ero ada sura balelu solution. Sakapiora. So ado senaji. Sakapio nida, badule. Badu sakapiora, lelu. Tweetore kama, duroa, adara, sakapiore. Gaji, kanzara, ru, dira, ru, baduga kanzara, baduga dira, lese. Adaga kanzare, adara di. Oh, Buddha Badari Jaro. Sagabio de Sura. Say jump simbolare, was he when ya jump? Sagabiora. Shote yane, nandia bonsatara. Kanzare Sura, weirena. Tire Sura. Say do, tenyaru. Buddha Badar Jaro. Tabawa de Yahoo, Saiti Bido. Ten talo, dilupiona. Now, Gone. Kudo gan, magone, agudo ganoye, a chudiago, kanzare sura, padule. Durojaro, duila de kam, eri adaliha, kanzare. Eri kanzare, adaliha. Suadu, yamalu yuri led a karaka duilebo, diwa gonari lolojin, namwajaro, kanzaya me sure, duia. A biore mohobene, de gay tin loci, no, de gay usai, no, ta ada usare padoma, eh? Sagani nero, biolo yare. Diboa, kaun su naku pulo daga, diboa yona. Eri, diboa yonanga, kaun su naku pulo bido, diboa yona, songare kama, diboa yonan, sasa bido, chilare, namwa yona. Eri, namwa yonanga, sekanja. Babilo sekana ronso, line to nilu, cookies agane, biomason, online moho, di lima website nirago. Quay a pissin need a kuga, diwaga pissin, now wap pissin, do need. Do need the job, a jute they are moose, she de look.
Thà bà hoa đeyang hù, xin xin nên nên tí xì tòa rè bố gùa. À khu lù át đà yù sà rè hù, phê sáp chè nè nè. À gây vì mà phê sáp nè mù sù lù xì. Thì mấy sà hòa rà lù sù rè, mà yuè nè ẩm yên nhì rì hà. Khá nà gù, mì mì rù yè sì thè mà, xin tuè thà rè, tàn yò xì nhì tìm yù phì bì rò, thì thì tàn yò xì mò. Sì nè chì nông thà rè, tàn yò xì nhì phì bì rò, thì ẩm yên nì nè bè, tăng thì ở đây mà đâu ai lại lấy phi biro, mang cái này mình được khu, mấy anh này mua được, ai lúc mấy anh này lối xin, xin ở đâu khác mà lối này nó mua được, ta cho mu, tao đã bắt đi mấy này, đi ăn đồ ăn gì cũng phải lấy được khá, tao đã bắt đi mấy nhà bỏ lại được khá mà, tất cả ở đây thì số này, ở đây có số này gọi là phải sao này nè, nếu mà tăng thì ở lối số này, vì cái sao này gọi là phải sao này nè, nó bị khuê chen, nó chen đi nè, mà mang cái nè chen đi của chen đông nhân chen, tân nhà cái lông mèo để sửa đấy, mai về nè đuôi đỏ đi của lấy về, lông mèo này nè, yêu sa đi của lấy lông mèo này nè, solo ra cái tất cả nhà đầy thi sửa đấy, tan yếu zen, ví dụ cái sa sửa đấy, tan yếu zen, đi làm ra bà mà đa sửa đấy, thì tan yếu zen, đông yếu, tất cả bạn biết đó luôn xin, phe sa này mà đấy, ai đi tất cả bà đi mẹ nè phe sa này này nè tất cả nhà đệ thị đi làm ra bà mà đa ví dụ cái sa số đấy thì tan yếu zen, đông yếu ha, thì này mà thật là na bà hát đa bà tất cả bà đi mẹ nè đó phe sa này nè ai làm yếu chết đấy đa phần tất cả bà đi mẹ cô lưu yao lưu âm lệ suy nà lông tuyến đại đệ tự yao cô nà lông tuyến nhà mẹ nà lông mà tuyến đại đệ tự yao nà lông mà tuyến nhà cô nà lông tuyến đại đệ tự yao số ra chúng nên đem ra cô, tập bảo hòa đi ra cô, tập bảo hòa đi ra đây, nà lông tuyến nhà mẹ mà mía để đi ra cô, mà mía vô luôn nà lông tuyến này nhà mẹ xin để đi ra cô, xin để luôn nà lông tuyến này nhà mẹ cô mà bay nè cô lùi ra mà phía để nà đa tập bảo đi ra cô, nà đa luôn nà lông tuyến này nhà mẹ ở đây luôn nà lông tuyến này nhà hậu vi bát na nhà mẹ mẹ phía để ở đây luôn vi bát na nhà mẹ nè chân chân chú cô ở thâu mà nấy bạn cô miên chân luôn số đấy à khu ở đó đi ở đi phải sao này nè tao đã bắt đi mấy nhà xơ ra chỉ bỏ lang này mà chỉ để cái gì mà đi ăn chè hiện từ rồi xem bây giờ bao nhiêu đi giờ so với anh hoa trà mua cái gì đây đã từng là bà hát đã bà tao đã bắt đi mấy nhà này đã phải sao luôn ở đây tất cả để thì vui gì cái sao thì là bữa pramà đa lô xơ đấy thì tan yếu xin đi ở đi phải sao này mà đa lên u chân xin đi chân xin na chân xin nấu xong mà đâu khai đi cả đâu cái này mà chỉ để đấy đã đi nè mà phải sáng nay đi vui xuôi, xe đâu khác đi cả, lúc phụ lăn xả xơ ra, quên đi đi đấy luôn, cố gì thì bỏ cha bị đó, mì mì rồi tận năm mà, thật tận năm luôn xơ đấy, tôi đã bắt đi mấy nhà, ya ông, trên trong đâu nhiêu phiền, thật tận năm này phải sáng nay mới tất cả để đi vui xí cái sao, tin là bữa đó Brahma đã luôn xơ đấy, à đó vào đi vui, phải sáng, chiều sáng, à thôi, nay nhà ba sẽ gom đi. Kem mít đa bôi ạ. Tất đa vã mía xoá. Thí yàng quá. Chân đa dạ vã dì. Tất đa vã mía xoá. Thí yàng quá. Chân đa dạ vã dì. Mít đa dì chàng. Tung ngạp chàng. Nhìn chân dạ bà dì Mít đá dì chân Tung ngạp chân Nhìn chân dạ bà dì Tê sĩ chân mà Sĩ chân nà Đu yá sân đạp dì bà dì Tê sĩ chân mà Sĩ chân na Đu yá sân đạp dì vá dì Đà mô đà đàm bí vệ đà vá nạ Vì đà tà vi tà mù hà đà Á sà rà mà rà dì dì vá vô Nì bà nàng dàn trụ tà rô Đà mô đà đàm lò vá đô tà Mô hà sĩ đào kênh bèo chì Đi á sĩ gô Bí vệ đà vá vãn tà Xuyên bà tàu chà yà Nà chà yà gô nô chào Vì ta vi bù sa nhé nào kì lê ta sê đạo hù tâm yá rô di
ตมุหะตะเป็งจะเวตรินเยมะตินตะแกตุกินสินลื่นจ้องเปมะหยอดออมเปเผาอกุณีหอนดูสินสิมะตวยผิดจะวาเสกุณตรีอาสารามะระโอจินแลกว่านาจินแลกินติจินแลสินทะอะโดติริวังกิเลสาหุปุคคะติงกิญญียะอะเสผิดเปถะโดนิพพานะนิพพานหุขอเอมิโรโด ตารวะเตยะจิกขินสิกก้องวิญญาตุรเจญญาฤติยันตุปารมีอสิ้นเสญญะเนญญิเวมะลิ่นปงเตยสัดยอดโตมูจะวาสิกงตะดี